Lona ngupart 4 wethu kaBrigadier Julius Mkhwanazi. Niyabona xa kuthethwa ngoba umuntu uphekwa esephulwa, kuthethwa ngoMinister Senzo Mchunu ephekwa ngu-retired Judge Mbuyiseni Madlanga, kulanto kaMadlanga. Hayi madoda uzenzele ngaye. Kodwa ke apha masifocuseni kuJulius Mkhwanazi. Hayi ke apha mosi kule party kulapho sidikitha khona bese kegqibezela bese besummarize apha ukuthi sebengxamele inoba uba kuzangena uMinister Senzo Mchunu. Hayi ke apha ke kwathathwa la party eyafika ya testifywa nguWitness D apha kuMadlanga Commission, apho kwathi khona uWitness D nethimba lakhe babe ku-operation nana ithizeni kwaze kwabulawa umuntu khona. Ubuzwa ngalonto ke ngoku uBrigadier Julius Mkhwanazi. In case ukhona umuntu ongayazi, ndayiposta nge-15 kaNovember 2025 into yakhona apho uWitness D wayetestifya khona kuMadlanga Commission. Nizazivela ivoice yakhe apho, akaveli yena but ngokwevoice uyavakala ethetha apho. Hayi ke ubuzwa ngalonto uBrigadier Julius Mkhwanazi. Kuthiwa okay, kufike uWitness D apha wasixelela into yoba wabizwa kwi-operation eyayiseBrakpan ekwakukhona isuspect, kwakunento yokwenza ne-stolen goods. Kuthiwa wena wafonelwa waze wafika, xa ufika waphana nge-instruction eyoba makuthathwe umzimba uyodampwa. Wathathwa umzimba nguye uWitness D lo wayethetha apha kuMadlanga Commission, wayolahla umzimba as per your directive, as per your instruction, wayolahla umzimba apho ke. Uthini ngalonto leyo? Hayi ke watsho ke wathi hayi uyakhumbula minyana ithizeni, ingathi ke wakuthiwa kuzi-15 zika-April apho. Ukhumbula lo mini kwatshu phone pha kwintatha around 2 in the early hours. Xa itsho le phone ufonelwa uyako ombiza for i-successful operation. Usuka apho evuyela i-successful operation, phofu into nokwenza ne-stolen goods. Phantsi koba ndika-understand incam but kwi-comment section ndiyarhalela into yoba ndixelelwe into yoba usually ama-traffic cop vele bayangena na kumcimbi nokwenza ne-stolen goods na, iyabafaka ifaki amaphoyisa lawa ase-SAPS nabo iyabafuna na. Uvuyiswa yilonto, uvukela ubalekela apho ke. Uthi hayi aye ke uye wasithatha waya. Xa kebalisa esi story uze waphakama wamona uyagxamazela, waphakama uyabila, phakama ufuna ukuthetha, waze wakhunjiswa uba hayi ndoda ungalibali ba xa uthetha umile ayizukwazi le nto into yoba irekhode. Kaloku wena khona ezinto omele zikurekhode njengoba uhleli xa uhleli apha phantsi. Ngoku xa uma ngenyawo siza ngayifumani i-recording yale nto sibalisela lona. Wahlala ke phansi wayixolisela lo ndawo, watsho into yoba hayi waya wadriver waya apho. Xa kefika apho njengoba kwakumnyama ke wathi xa kesondela vele wabalisa ngathi udlula izindlu ezi-about 5 or so, yindawo engathi yiplot. Ipicture lakasiphe yona yena uBrigadier Julius Mkhwanazi. Hayi xa kefika kule ndawo lena wafika ingekudalanga wabe esiza kuye uyako. Xa kefika wamisa apha emise khona. Xa kefika wathi gqi wazibona vele i-marked cars zabantu basesiphoyiseni kuthe sa. Hayi wayibona uba vele yi-operation e-successful lena. Hayi weza kuye uyako wamxelela uthi hayi ndibuza uba okay i-successful operation siphi istoko. Uthi ke wabe khona netruck akayibonayo apha ingathi evulwe ngapha nangapha ingathi neplastic nje. Usike wasixelela ngo-south no-north uba ingathi yena wayese-north, itruck yayisijonge south, into engathi njalo nje. But wasiphi ipicture eyetraka leyo yaku siphi istoko. Ingathi uyaku watshone vele uyaku emfunana nemedia uba iphi media. Andikho na lento yabi noba imedia bayisebenzisela into ezifana nezi na intsambatheko efana nale into yoba xa kune-successful operation sokumele imedia ivele izobalisa into yoba hayi sebe ne-successful operation na. Hayi ke uthi ke ngoku buzana noyaku uthi uyaku ndiyakuva ngayo yonke lento ndifunana nemedia, siphi istoko. Watshone vele uyaku uthi yena waspenda about 2 to 3 minutes or 3 to 4 minutes ekulo crime scene, ngoba yi-crime scene leyo. From apho xa kebona ingathi uyaku umxelela into engaphatheki, phofu ke uyaku lona utshilo wathi ngumntu ongasebenzi, ngumntu ongathi oyi-informant yamaphoyisa but usually into akabaxelela yona kuzeke kuyiyo. Uthi hayi from apho wabetha i-U10 wabe uyahamba ehamba nje ingathi ke basahambisana nangemoto benoyaku kuzama ukumexplainela into enga-explaineki uba yakusiphi istoko. So basically wahamba
masithetheni ke. So because bese bengxamele ukuba kuzangena uMinister Mchunu bosokulixesha lika Minister Mchunu kuye kwanyanzeleka into yoba mabamkhade short as a result akaquestionwanga ngalonto leyo kwanyanzeleka ukuba kuthiwe uzaphinda abuye azophendula into efana naleyo. So between mina nawe ke ngoku, number 1, liphoyisa elifonelwa ngentatha into yoba khawufike endaweni ethile. Number 2, ufikile endaweni ethile uyawabona amaphoyisa uthi yena self ngomlomo wakhe kwakuyi-successful operation ngendlela akabona ngawo amaphoyisa. Number 3, ufuna ukungixelela into yoba uzaphelela lapha kuyaku ungasayi ukuyozisabelela into yoba kwenzekani ngale operation e-successful na ube so ubethi U10 ungakange ube uyaya ukuyozisabelela nyani kwaba abanye amaphoyisa because utshilo wathi zazikhona ezinye imoto zamaphoyisa zazikhona apho. Okay, kungani ezifaka kulento? Ndinayo into ethi inoba 2 things uzivese ke tshilo into yoba waya kule ndawo leyana uye wacinga in case wayehamba ngemoto yasemsebenzini okanye masithe yakhe imoto imoto zinazo itracker kungenzeka imoto izamthatha imfbeke kwi-crime scene. That's why he had nayo ukuthi incriminate into yoba uye waya pha, but indawo akafuna ukudlalela kuyo into yoba waze wafika endaweni wabona uba kwenzekala ntoni. But umbuzo omnye uthi yintoni into engenza uba uWitness D afike axoke athi waba involved ekudisposeni umzimba womuntu uba mawuyolahla edustbin? Yintoni into engamenza into yoba acreate istory esifana neso? But I like the fact yoba uWitness D wasixelela into yoba le operation yenzeka ebusuku pha kwintatha kulapho sokhona khona imicimbi le eyomzimba. So ixesha labo nani liya corresponda qha apho ebona khona into ethizeni izamfaka ekoneni yiyo into ke emenza bathini afuna ukudlalela kude kuyo. Kodwa nje into endinganixelela yona uzithathile uBrigadier Julius Mkhwanazi wazibeka kulo crime scene uWitness D akasixelelana because uWitness D kulo previous post yami ndayifaka kwakunge-15 but yena I think wafika nge-14 mina qanda poster nge-15 kulapho wasipha khona the whole picture into yoba umuntu wakhona wabulawa njani kwaze kwenzeka kanjani into yoba azibhaqe esedamini. Into endiyithandayo ngayo yonke lento umzimba wona ngoba yaba efaka mosamaphoyisa ngoba umzimba waphethe ufunyelwe kweladami, umzimba ukhona, icase ikhona, istory sika Witness D ndisho into basebasithatha istatement sakhona sacollaborator na whatever that uWitness D said. Enye into ongayimele kandiyilibale yena uBrigadier Julius Mkhwanazi uzamile ukuzikhupha ekwazini uWitness D. uWitness D ebeza kwazelaphi into yoba kwafonelwa uBrigadier Julius Mkhwanazi owayethe uWitness D naye wayengamazi ke wayeqala ukumbona lamini ebeza mazelaphi ngaphezulu azasho into yoba waze wabe uyafika uBrigadier Julius Mkhwanazi. Kona ndinayo into ethi inoba because iattorneys zona khona phethethe ngazo into yoba beke discussa into ethile newitness yakhe. Ndinayo into ethi inoba akafuna ukuzisebenzisa kakhulu ziyacharge mos and they don't come cheap ne bacharge ngokwexesha balithe balichitha nawo. So inoba unako ukureserve icase inoba akayaziyo ka-aware into yoba usezashuba kona usezawadinga amagqwetha because imali mos unayo uyibrother le yakhe akathebeke ngubrother wakhe my brother uNgamla uKat Matlala. So inoba bekemane ke empha uchithi nochatha. Talking about yonke lento kukhona lapho mention ekhona mos into yoba since bekempha imali uke wamnceda namhla wayebhujelwe siblings zakhe eziyi3 then aba nayo i-curiosity yokufuna ukwazi into yoba ibe ezi siblings ezabhubha ngexesha eli-1 kwakungumngcwabo oyi-1 ifuneral eyi-1 lena okanye kwakungumngcwabo we-siblings maybe ngamadate ahlukene bebulawe yini lama siblings happen ngoba nje ingqondo wami ke mina istoti khawuleza ibaleke then abanawo nje umuntu ukhalele kwazi ba kwa i-siblings ezo ayiwani into yoba zatshona ngendlela enjani but asuba kikhona into engabe ndiyayi-implya but I'm very curious to know into yoba i-siblings zona ezo indlela eyatshona abatshona ngayo iyaqondakala na. So that's just about it. But yona nje isezaqalwa phansi lo mcimbi kaWitness D beze naye kahle because uMadlanga uze watsho wathi ebengafunanga into yoba mayiqalwe le party yale testimony ngoba eyicingele into yoba izawudinga ixesha engabe litheni engabe libe lide. Hayibo ndicela ukunicelela into yoba uMbuyiseni Madlanga ujudge retired
Hayi bafethu umphekile uMinister Mchunu. Like umenze into yoba abone impundu zingaphandle. Iphathi yami elandelayo leyo. In the early hours of that day, I can't specify a date because I don't. Around 3 or to 3 a.m., I received a call from Yako. Yako, I forgot the surname, but Yako, Kobas. No, Yako, it's not Yako Kobas. No, I received a call saying, Dona, where are you? Yako is not an officer, he's one of the informers. So he's very accurate in terms of information. I know that when we got information from Yako, there's something tangible that we are going to get. Dona, we've got... Commissioner, is that Hanekom? Oh, yes. May I write it? Yes, I received. You see, we've got success. No. Stolen goods is correct when you talk about goods. You see, say Yako, where are you? No, come Dona, Brakpan. You see, it was around 2, 3 a.m. You see, then I woke up. You see, but I was skeptical because I had 15 missed calls. You see, but I said, but Yako, I know when he gives information, it's accurate. Then I went there. When I went there, we communicated, Yako, I don't know the place because he spoke about the plots in Brakpan, you see. Then I off-ramped at N17. There's an informal settlement. I forgot its name. But when immediately off-ramped, before the plots, then in that era, I saw he was driving a red car, it's a small car, but it's private car, I know it, you see. Then he escorted me. When we entered towards the plot, it was dark. It's the plot. It's not gravel. It's gravel road. It's not tarred, you see. But when I entered, there were many cars. There were cars, marked cars, security cars. You see, could see that it's a big operation, you see. Then I entered, you see. But that time he was driving in front. Then he stopped next to the gate. They stopped. After that, he jumped to me. I said, Dona, I said, yes, but what is happening here? This is an operation, you see. Whose operation? No, don't worry. Ne? I moved towards the gate where he waited next to me. He said there are successes. Let's see success. Because the area is dark, but there was a light that is lighting direct to the truck. And the truck was empty. I think the truck is the truck that is having blue plastics cover, but all of them, they were opened. The truck was facing direction north. I was in direction south, like standing like this, like when I'm looking at the commissioner, when I'm looking at the madam, you see. I said, and it was, people were moving. Some with uniform, markers, say, there are no goods. Say, what's happening, Yako? No, Dona. And, to put it, there were some moving, some standing in groups. Ne? Then on that gate, I said, Yako, where is the stock? You see. Started talking, Yako, where is the stock? You see. No, Dona, bring me. I said, I must bring media. Where is the stock? No, he was not clear. You see. It was a discussion of 3 to 5 minutes. You see. I said, okay, you're wasting my time. Because I suspected, in that time, he was good into information, but I started to hear stories of extortion, stories of coming there. You will go with officers. After officers left, you'll go and collect money. Just to put terror to people that, hey, I'm going to arrest you with my people and what. But his information is accurate, you see. But on top of that, he did, because he was not working, he did his own thing using officers. He will work with all officers of Kuruleni. You see, he was having many teams, you see. Then I moved towards the car. I said, you are playing with me, you see. But I suspected something. I drove, made a U-turn, and it was maybe 4 or 5 houses. When we enter, it's like, can I put it, for example? It's the corner, it's 4 or 5 houses. We came to this direction, it's correct. Then we turned right. It's 4 or 5 houses there. You see, I stood there. He came with the car. I said, Dona. Sorry, Commissioner. I don't know if that's being captured. Sorry.
Yeah, but let me repeat it because I just made the example. All You right, see, yes. yes. In that corner, I moved towards that corner. When you go back, you turn towards your left. It's the same area of plots again. The informal settlement is too far. When you turn right, it's the same area, but it's those plots, 1, 2, it was a 4,000. It's not a long distance, you see. Then I parked there. He came in. Said, Nduna, but we're talking inside the cars now. Say, Yako, you're playing with me, you see. No, Nduna. No, he told it. No, Nduna. You see. Said, Nduna, I'm not going. You see. Say, Yako, I'm going. Then I drove. When I was driving, Commissioner, I was talking to him, you see. Keep on calling me. Are you safe? I could fine, man, I'm safe. Then I went at home, you see. Then a day or two, because he was not waking us, he will jump, you see. Yako, where is the stock? Where are the goods? You see. No, Nduna, there's nothing. Then it was like that up until I was called by IPD. No members of EMPD, no members of SAPS or the security company has ever came and concluded they will kill the person or there was an incident where a person died, you see. And I didn't even confirm with the members that were there because from EMPD says there were no more cars, you see. The only cars that I could see is these 4 or 3 cars from subs cars, you see. Because I didn't count, there were just many cars. I can't say it's the exact number, but there were many other cars from different and mad cars. And when I came in again, I must mention that, Commissioner, some of the cars were starting to move. That could tell you that this operation started long time ago. Or part of the questions that I asked him is that, when did this operation start? No, last night. But last night, that's what made me angry, I remember. He started the operation last night, but they are calling me in the early hours, and there's no success. In all of this, I was, what were you doing? But he couldn't be specific. But I suspected that they got the success. If they got it, they decided to do something with the success. Now they call me, see, just to call me, hey, there's this, because there was nothing. And the impression that I got when I did, there's a success. You see, in the morning, I would be making noise, you see. Then I went home. Then after 1 or 2 days, that's where we started communicating again. Thank you. But there was nothing formally. Thank you. Please complete your sentence. I think. Thank you, Commissioner Mkhwanazi. You've indicated then the circumstances that brought you to the property in Brakpan. You shared that with the Commission. And you've also described now the reason why you were there. My question to you is, apart from your discussions with Yako, the informant that you've identified now, did you speak to anyone else that you found at the property? Was there anyone else at the property that you would have recognized or recognized? No. They were moving around, but Yako stopped me, you see, at the gate. You see, I couldn't go up, but I was not going to go outside because I suspected that they stolen something. I was very angry per se, you see. No, when members call you, anyone calls there's a success, you become excited. When you go there, it's an opposite, you see. I was there for only less than 5 minutes or 5 minutes. I didn't even stay there. Thank you. Thank you, Commissioner Mkhwanazi.